Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yoo, n baadiŋo, ali si hee katu, fonkoo le taata nuŋ, kuraŋo ɲiŋ ne kuntuta nuŋ, wo le ye a tinna nuŋ. Inshallah, n be muru la naŋ puru ka domandiŋo ɲiŋ taa ka a timmandi. Yoo, n na foloo ɲiŋ, n na diyaamu foloo ɲiŋ, n diyaamuta nuŋ komi n ko sababoolu mennu ka a kendiŋ moolu ka koleyaa kuwolu soto, ŋataŋ kuwolu aniŋ porobuleemoolu i la futuwolu kono. N ko i siyaata baake le. N ko foloo foloo, meŋ mu, wo le mu komi musoo ka tomboŋ ɲaameŋ aniŋ kewo. N ko ɲinnu kummayaata baake le futuwo kono. Ɲiŋ ne mu futuwo la foundationo ti. Niŋ moo tombonta kuu kaŋ meŋ maŋ tara keeriŋ, walla tomboŋ waatoo daajikoo maŋ loŋ jee, walla moo fanaŋ be baluwo meŋ kono, wo maŋ loŋ. I maŋ a loŋ ate be baluu siyaa, fo ite niŋ wo baluwo ɲiŋ si taa noo. Niŋ wo maŋ loŋ doroŋ, porobuleemoo ɲiŋ a ka naa jee le. Aduŋ a bolu fanaŋ kono fanaŋ, moo be moo meŋ tomboŋ na, a si a kata, a ye a loŋ komi wo le mu a maariyo ye a je, kewo le mu walla musoo, i si a je ko sondome kanoo ɲiŋ si tara noo jee. Waa doo bi jee, niŋ moo ye moo tomboŋ mooyaa, ate mu moo nene maŋ a je fereŋ fereŋ. Doolu bi jee, i si a je ko a si a tara a maariyo ɲiŋ biriŋ a naata a je waati meŋ na, a la lafoo dooyaata a la karoo la le, wo ka a kendi ne futuwo ɲiŋ fanaŋ ka tariyaa baŋ na. Yoo, n naata diyaamu fanaŋ komi i la baaraɲooyaa, walla i la kuukeɲooyaa, kewo niŋ musoo teema, i la dealing ka ke ɲaameŋ. N ko a ɲanta ke la kuu kaŋ meŋ ye a loŋ ko a be sabati la, a be continue la, a beteyaata. Bari musoo niŋ kewo, i kana ɲoo dalindi kuwo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Kaatu niŋ saama a maŋ ke doroŋ, doo le ka a kata a ye a ke a faŋ ye. Komi ko niŋ kewo ka musoo taa ka a samba dulaalu to, walla musoo niŋ kewo ka tara taa la dulaalu to, i be taa poro meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ beteyaa, aduŋ wolu maŋ diyaa ate faŋo fanaŋ ye. Niŋ saama, niŋ doo siita a ka ate taa la, doo be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko a be lafi la ka taa le. I be a je la kuyaa be naa le, niŋ a maŋ a soto, a si ke noo a ye lafi yoolee la. Woto wolu mu kuulu ti minnu ye a loŋ ko i kummayaata baake le baluwo, i si a londi feŋ kaŋ, ŋa wolu fo, ka musoo dalindi feŋ na walla kewo, a be wolu kono dunfeŋo, sitifaanoo, aniŋ baluwo meŋ ka ke. Ite maariyo si meŋ noo, biriŋ ali la futuwo waatoo, ali la baluwo si loo wo kaŋ, ali ye a koyindi ɲoo ma. I si a je ko moo te kuu soto la jee, bari niŋ futuu waatoo n ka kuwolu fo minnu ye a loŋ ko i maŋ tara keeriŋ, ka promise baalu fo, aniŋ ka kuu jamaa yitandi, walla ka faniyaalu fo, ka a fo ko ɲinnu be n bulu le, wo ye a tara wolu te i bulu, aniŋ wolu jamaalu. Niŋ wolu naata kalamuta, i ka a je ko futuwo barakoo ka bo le. Niŋ moo be musoo futuu la, ɲiŋ be n bulu, ɲiŋ be n bulu, wo ye a tara koridaa be n bulu, motoo be n bulu, ɲiŋ be n bulu, i ye wolu bee fo, wo ye a tara wolu bee maŋ soto. Saayiŋ i be a je la ko futuwo ɲiŋ, saayiŋ i ka a je ko lannayaa ɲiŋ a ka taa le. Lannayaa ɲiŋ a ka taa le, ŋa wo fo le. Yoo, sabanjaŋ n naata diyaamu meŋ na, n na point 3, wo le mu komi musoo la loodulaa, wo le fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ka futuwo ɲiŋ samba noo. Niŋ moo ye a loŋ ko musoo meŋ naata futuwo la, a naata futuŋ diŋo le, walla a naata futuŋ kotoomaa le, aduŋ wo la hakoo ɲiŋ be a kaŋ, hakoo be a noo teema. Meŋ be naata teema buuɲaa le aniŋ hadamayaa aniŋ ɲoo horomoo. A maŋ ke ntolu fanaŋ na juloo le be a kaŋ, ka a je komi fo a ka meŋ ke a keemaa ye, fo a si a bee ke ntolu ye, walla n naa ye naa kuu doo ke. N ko wolu fanaŋ mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ ka porobuleemoo siyaandi n na society kono, kaatu moolu maŋ musoolu la rôle loŋ jamaa bi jee. Aniŋ kewo fanaŋ, ŋa wo fanaŋ fo le, i ka doo fanaŋ je, niŋ moo ye moolu la moo futuu, i ye lafi ka i la kuwo bee deŋ kewo ɲiŋ na waati wo waati. Hani a taata sanji jamaa, i ye lafi ko wo le ɲanta, i ye a je ko wo le ɲanta itolu la kuwo bee ke la hani saayiŋ, komi bitayaa meŋ buka baŋ daal, komi n ka wo fo. Bitayaa maŋ ɲaŋ na baŋ na, bari a ɲanta ke la niŋ moo ye a noo a maariyo si a ke. Bari komi niŋ noolu bee ka laa moolu kaŋ futuwo kono, i ka a je, wo ka a ke niŋ doolu fanaŋ ka bo futuwo kono. Komi i ye moo futuu, futuwo fonkota hani saayiŋ a la moolu ka tara niŋ i ye kuu soto i be a fo la fo ite le ye a ke, a ye i batandi, niŋ a meeta i ka doo je i ka pasi le. Wo bee ka ke noo le. So, ŋa wo fo musoolu ɲiŋ fanaŋ la karoo la, ka a je ko moolu, family maŋ ɲaŋ na naa la ka feŋo taa ka a laa musoo kaŋ. Sako moo faŋo, ite faŋo le ɲanta wo yitandi la biriŋ i baadiŋolu la, kewo ɲiŋ, i baadiŋolu la, i baamaaɲoo fo ka a je ko futuwo ɲiŋ, musoo ɲiŋ naata futuu nte le ye, buuɲaa le be ntolu bee teema, komi n na aadoo be ɲaameŋ aniŋ n na diinoo to. Bari ka a yitandi ko loodulaa le be i la dulaa to. Kaatu keebaa doo ka a fo n ɲe, a ko n ɲe musoo buka lafi mara fula la. Komi niŋ a keemaa, a be wo la kaŋ koto, doo fanaŋ lafita ate la kaŋ koto, a si koleyaa noo le. Yoo, bari komi n ka meŋ fo jaŋ to, wo le mu komi moo ye a loodulaa loŋ, wululaa loodulaa be jee le, kewo fanaŋ be jee le. Yoo, niŋ wululaa lafita a muta la ko musoo futuuta ate faŋo le, i be a je la ko niŋ Ala maŋ i faamu, i ka a je ko porobuleemoo le ka naa jee. Yoo, bari niŋ musoo fanaŋ maŋ lafi ka wululaa ɲiŋ buuɲaa doroŋ, i be a je la ko futuwo ɲiŋ porobuleemoo be naa jee, a te baayi la. Woto fo ɲoo buuɲaa ɲiŋ si tara jee. Musoo la, kewo la alifaalu i si i buuɲaa. Musoo fanaŋ na alifaalu, niŋ ite ye moolu lamoyi, i ɲanta i buuɲaa la le. Ko ŋa wo koyindi ɲaameŋ teŋ. Bari moo wo moo la loodulaa le be jee isilaamoo ɲiŋ kono, ka a je ko buuɲaa meŋ be i niŋ wuluulaalu teema, aniŋ dunoo meŋ be i kaŋ, a maŋ ke niŋ i la musoo naata bituŋ wo, ite taa bota jee le saayiŋ. Hani saayiŋ ite taa ɲiŋ bi jee le. Woto wo bee ɲanta kontinee la ka ɲoo fahaamundi, ka kacaa, ka wo diyaamundi wuluulaalu ye. I si a je ko i ye a fahaamu, i ka doolu fanaŋ je, wo ka jawuyaa saabu le moolu la faamiliolu kono, musoo niŋ a keemaa be ke ɲaameŋ to. So, moolu si jawuyaa baa naati jee meŋ ye a loŋ ko faamili kono, moolu si keloo naati. Jamaa bi jee, waati doo i ka kuwolu fo mennu ye a loŋ ko doolu bi jee a maŋ soto, walla a maŋ tara keeriŋ wo ɲaa. Woto wolu mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko n ɲanta a fahaamu la le. Futuwo mu n na aadoolu ti, bari n na diinoo le fanaŋ mu. Ka a je ko futuwo ɲiŋ musoo la hakoo bi jee le, kewo la hakoo bi jee, aduŋ musoo niŋ kewo loodulaa le bi jee. Bari niŋ n lafita kuu laa la musoo kaŋ meŋ maŋ ke a loodulaa ti, komi ŋa meŋ fo. Niŋ n lafita kuu laa la musoo kaŋ meŋ maŋ ke a la, sariyaŋo meŋ be laa kaŋ, aduŋ a jaatoo maŋ noo, a faŋo maŋ bo a faŋo to, kuyaa le be naa futuwo ɲiŋ kono, woto ŋa wo yita moolu la baake le ko dulaa ɲiŋ kummaayaata. Sabanjaŋ m be taa meŋ to wo le mu lannayaa, niŋ a bota kewo niŋ musoo teema. Wo fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i ka futuwo ɲiŋ taa, i ka a lanjuuri le. Niŋ i ye a moyi lannayaa, wo le mu trust. Bari lannayaa le faŋo mu hadamadiŋolu la dealings. A bee be looriŋ lannayaa le kaŋ. Meŋ ye a loŋ ko futuwo loŋ baŋ, kafuɲooyaa loŋ baŋ, hani diŋo niŋ wuluulaa teema, lannayaa niŋ a bota jee doroŋ, niŋ trust ɲiŋ bota jee doroŋ, i si a je ko saayiŋ, a buka taa noo, moolu ka tara sikariŋ ne. Woto moolu fanaŋ si a kata ko niŋ futuwo be keriŋ, kewo loŋ baŋ walla musoo, kuu wo kuu be sikoo naati la, i maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. I maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. Wolu fanaŋ mu kuulu ti minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ ka problemoo siyandi n na futuwolu to bii. Misaali kamma, kewo niŋ musoo be futuwo la, a ka a je ko a niŋ telefonoo ka i maabo baake, kewo ka a ke walla musoo ka a ke. Walla a ka katoo bee ke le, musoo kana a la mobiloo faŋo je a ɲaa la. I ka a je ko soboo ka naa jee le. Kaatu ŋa a miira niŋ i ye a tara kuu bi jee meŋ ye a loŋ ko, tumandoo kewo niŋ musoo i bee ye i fansuŋ kulloo soto le. Musoo si diyaamu noo a la family kuwo to meŋ ye a loŋ ko kewo la haajoo te jee, kewo fanaŋ si wo ke noo le. Bari komi ka i maabo ɲoo ma baake, a ka sikoo le naati. Aduŋ niŋ sikoo naata doroŋ, because moo bee hakiloo ka meŋ ɲininkaa, ka a je ko saayiŋ muŋ kuu le ye a tinna ko ɲiŋ kuwolu mennu ye a loŋ ko ntelu ka i fo i be ke kaŋ. Woto ɲiŋ kummayaata baake, baadiŋolu, kuu wo kuu meŋ ye a loŋ ko a si lannayaa sabatindi futuwo kono, ŋa wo ke. Meŋ si sikoo naati, ŋa wo tu jee, ka funti i maŋ i taadulaa fo, kewo loŋ baŋ, walla musoo loŋ baŋ, walla ka funti i taadulaa to i ye waati jaŋ ke jee, musoo maŋ a loŋ i be miŋ, walla kewo maŋ a loŋ i be miŋ, ɲinnu bee ka sikoo le naati. Aduŋ niŋ sikoo naata, doubt ɲiŋ niŋ a sotota doroŋ, i be a je la ko futuwo ka ke kuu le ti meŋ ye a loŋ ko saayiŋ barakoo buka tara jee. Futuu jamaa bi jee, niŋ i ye a je horomoo banta, wo loŋ. Misaali kamma, niŋ i maariyo keemaa, i niŋ a maŋ tara ɲoo kaŋ, a ye i call, i ko a ye m be Tuuree Kundaa la, wo a tara ite be Baroo Kundaa la. Fo i naata wo kalamuta. Walla a ye i call i taata miŋ to, ite ko teŋ. Walla the same fanaŋ, kewo fanaŋ ye funti, musoo ye i call i be miŋ to, n fele niŋ kafuɲooyaa Serekunda. So, dindiŋolu be taa kaŋ, i ye ite je taboo koto, i ye ite je motoo kono jee. Saayiŋ i be a je la ko wolu bee mu kuulu ti minnu ye a loŋ ko i ka sikoo naati le, aduŋ niŋ wolu naata futuwo, niŋ horomoo bota jee doroŋ, saayiŋ futuwo ɲiŋ a buka baayi tiɲaa ɲiŋ. Woto siyo ɲiŋ, ŋa a kata kuu wo kuu si a kendi lannayaa ye soto, moolu ye wo ke. Ka kari ka i maabo ɲoo ma futuwo kono, a ka lannabaliyaa baa le saabu. Kewo ye tara i maabo la musoo ma waati wo waati, a buka lafi a ɲaa ye a la feŋ je, a buka lafi a ye a la mobile maa, a buka komi walla musoo fanaŋ ye wo siifaa ke, a niŋ mobileolu tu dende la dulaalu to i be ko fo. Niŋ wolu keta doroŋ, sikoo le ka naa, aduŋ jamaa bi jee wolu le ka a kendi, moolu hadamadiŋo sondomoo kiiliyaata a si naa wo ke. Point naaninjaŋ m be diyaamu la meŋ na, ɲiŋ fanaŋ kummayaata baake le, wo le mu komi kafuɲoolu, musoolu loŋ baŋ walla kewolu, i ka yaamaroolu mennu dii, aniŋ i ka futuwolu ɲinnu taa i ka i yelemandi ɲaameŋ. Ɲinnu mu dulaalu ti minnu ye a loŋ ko i kummayaata baake le, aduŋ futuwo jamaa bi jee faŋ. I ka a je ko moo ye musoo futuu, musoo be beteyaariŋ. A maŋ kuu loŋ a la. A la moolu ye a horoma le jikoo meŋ bi jee. Bari biriŋ a ye kafuɲoolu soto doroŋ, i ye a start ka a hakiloo tiɲaa. I ye a start ka, komi ŋa a loŋ ɲaameŋ human nature, ka musoolu convince, wo le ka sooneeyaa jamaa bi jee ka tambi kewolu la. Hani a tara a maŋ ke 100%, bari meŋ siyaata musoolu ka i convince, wo le ka sooneeyaa ka tambi kewolu la. So, ɲiŋ influenceolu, musoolu ka ɲiŋ soto, ɲiŋ ye musu jamaa baa le tiɲaa, musu jamaa baa le bi jee, i nimisata i la futuwolu kono, because i be beteyaariŋ ne, i bota naŋ family meŋ ko moo horomariŋ loŋ, bari biriŋ i ye kafuɲoolu soto mennu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa doroŋ, i ye i la futuwolu taa i ye a tiɲaa i bulu, i ye i dundi kuulu to mennu ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Woto a kummayaata le moo niŋ i be futuwo kono. Kewolu fanaŋ the same. I ka kewo fanaŋ je a ɲiiɲaara a la musoo fee, bari a niŋ moo doolu le ka diyaamu, mennu ka a fo a ye, nte buka ɲiŋ taa n na musoo ye, nte buka ɲiŋ dii a la, niŋ a ko n ye ɲiŋ saŋ, nte buka a ke a ye. Saayiŋ, ite maariyo fanaŋ, i ye wo daaji kasiifaa samba i la buŋo kono, wo ye a tara ali maŋ taa wo ɲaa, saayiŋ a felenta ali kuyaata. Woto ɲiŋ kummaayaata baake le, moo si a kata, kafuɲooyaa ɲanta ke la ɲoo maakoyoo le ti. Niŋ kafuɲoomaa ɲanta ke la ɲoo maakoyoo le ti, wo lemu ka yaamari kendoolu dii ɲoo la, mennu ye a loŋ ko a si i maariyo nafaa ka a bondi bataalu kono aniŋ koleyaalu kono. Bari a maŋ ke ko ka ɲoo suusundi ɲoo la musoo kaŋ walla ɲoo la kewo kaŋ. Ka a je ko musoolu ka wo ke baake le, kewolu fanaŋ ka a ke le, ka a je ko ka ɲoo suusundi. I taata musoolu la karoo, i ka a je waati doo bi jee, niŋ musoolu dammaa benta, doolu be sabu kumoolu fo la, nte keemaa teŋ, nte keemaa teŋ, a faŋ ka a loŋ ne, niŋ ɲiŋ luŋ kaati siita teŋ niŋ teŋ, walla niŋ n ka taa ɲiŋ dulaa kaŋ, ate faŋ ka a loŋ ne, wo te bayi la hani ma. Komi i ka wo siifaalu fo ɲoo ye, i ka a je ko musu doolu fanaŋ bi jee, i ka lafi ka wo daaji kasiifaalu taa. So niŋ i ye wo daaji kuwolu taa, i ka a je ko i niŋ i keemaaɲoolu ka naa kuyaa i la futuwo ɲiŋ kono. Woto hadamadiŋo, kafuɲoolu buka bayi noo, bari i si a kata. Kafuɲoo kendoo, i si wo ɲiniŋ. Wo ye a naŋ suukuulaalaa fo ko, a ko hadamadiŋo, i kana a ɲininkaa daaji kuwo meŋ ti, a kafuɲoo ɲininkaa. Muŋ ne mu a kafuɲoo daaji kuwo ti? Woto moolu si a kata i ye taaɲoo kendoolu soto. Wo le ye a naŋ musoo, niŋ i keemaa niŋ moolu ka taa, meŋ ye a loŋ ko ite maŋ laa i la, ite la kalamutaroo to, i buka diyaamu, i buka yaamari kendoolu ke, i ɲanta a fo la a ye le a ye i dahaa. A be wo ɲaa le niŋ kewo fanaŋ musoo ye a siŋo duŋ moolu la samatoo kono, mennu ye a loŋ ko a niŋ i te sila kiliŋ, aduŋ a ye a loŋ ne ko i be kuulu le to mennu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, a ɲanta musoo yaamari la a ye wo tu jee. Kaatu niŋ a meeta, ko Mandinkoolu ye meŋ fo, niŋ i la baa niŋ kanja domo baa ka taa, a fanaŋ ka kanjoo domo le. Woto wo kummaayaata baake le, waati wo waati, niŋ kafuɲoolu, moo si a hakkiloo tu i la diyaamoo to baake, kafuɲoolu. Wo le ye a tinna ko moo fanaŋ futuwo ɲiŋ kono, moolu ka koleyaa kuwolu meŋ soto, a maŋ ke ko i be taa bee fo la dulaa beelu to. Wolu maŋ ɲaŋ na ke la. Bari moo si a kata baake kafuɲoolu la karoo ɲiŋ na, i ye a korosi baŋ, biriŋ kee kundaa, musu kundaa. I kafuɲoolu ka kuma doo fo i ye le, i ka a fo i ye le, unhuŋ, i ye a bula jee. Haa, niŋ i maŋ a bondi noo a bulu. Parce que ŋa a je le moo jamaa le bi jee mennu ye a loŋ ko i la futuwolu tiɲaata biriŋ kee kundaa, musu kundaa, a ka siyaa musoolu la karoo la baake le, komi kafuɲoolu le ye i influence. Komi niŋ ite maariyo be futuwo la, moolu mennu ye a loŋ ko i be marabaliyaa le, komi itolu a diyaata i ye waati waati i ka funti le, waati waati a diyaata i ye i ka naa le. I la moolu ye i je wo ɲaa, i ye i tu wo ɲaa. So, niŋ ite ye i bula wolu daa, wolu ka ite samba wo ɲaa, niŋ ite la moolu naata wo kalamuta i keemaaɲoolu la, ali be naa kuyaa la le. Walla i ka feŋo taa, i ka feŋo meŋ diyaata i ye, i ka wo le duŋ, i buka i miira i niŋ Ala teemoo la subhanahu wa taala, niŋ wo siifaalu keta doroŋ, i be a je la ali be kuyaa la le. Aduŋ futuwo, meŋ fanaŋ ka futuwo samba, wo lemu taaɲoo ti. Musoo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko i ka paree siifaalu ke, ka meŋ ke, kewo doolu lafita wolu la. Saayiŋ wolu siifaalu le ka wo futuu. Bari niŋ moolu lafita baluu siifaa meŋ na, kewo lafita baluu siifaa meŋ na, niŋ a ye a tara musoo maŋ tara wo ɲaa doroŋ, i be a je la i be naa kuyaa la le. Niŋ kewo lafita, a ye musoo, biriŋ a be musoo ɲiniŋ na, a je a ka duŋ faanoolu mennu duŋ, a ka a je a fee wolu le ye a ɲaaboo. So, niŋ a naata musoo futuu, musoo naata wolu landi, a naata duŋ feŋolu duŋ soko mennu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, a ye a je ko komi ka feŋolu duŋ, feŋ deteŋolu duŋ, niŋ i ye funti, feŋolu mennu ye a loŋ ko i baloo maŋ sutura. Niŋ musoo ye wo siifaalu commencé, aduŋ biriŋ kewo be a ɲiniŋ na, a maŋ a je wo siifaalu la, i be a je la ko wo fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ka ɲoo fahamubaliyaa naati. Bari ɲiŋ point wo luulunjaŋ meŋ ti, wo lemu komi kafuɲoolu, moo si hakkiloo tu kewo walla musoo. A doo bi jee kewo, moolu si yaamaroo dii a la meŋ maŋ beteyaa, musoo fanaŋ moolu si yaamaroo dii a la meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Bari wo saamoo ite maariyo ɲiŋ, ite le ka naa nimisa. Woto n si a kata baake, ŋa hakkiloo tu kafuɲoolu to. Kafuɲoolu, niŋ ŋa wo fo, m maŋ a fo kafuɲoolu bee, komi ŋa a loŋ ɲaameŋ. Moo jamaa bi jee, kafuɲoolu le ye a tinna n faŋ i maŋ duŋ porobuleemoolu kono. Bari moo jamaa le fanaŋ dunta masiiboo kono, i be i buloolu kiŋ na bii, bari kafuɲoolu le ye a tinna. Woto a kummaayaata baake le, moolu si hakkiloo tu i taaɲoolu to, biriŋ kee kundaa, walla musu kundaa, aniŋ kafuɲoolu ka kumoolu mennu taa i ka a fo i ye. Puru ɲiŋ kamma, a kana ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko saama a be i bula la nimisoo kono. Kaatu misaali kamma, musoo, niŋ moolu ye i ɲori, ye i ɲori, ye i ɲori, kana i la futuwo fonko, musoo buka musoo futuu. The same. So, niŋ kee kundaa fanaŋ, wo fanaŋ keta, wo ɲanta ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ daliiloo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a koyita le, aduŋ niŋ moolu ye a je ko ɲiŋ tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ te taa noo la. Kaatu futuwo fanaŋ komi ŋa a loŋ ɲaameŋ, Ala ye futuwo dandi le, bari futuu baŋo fanaŋ daata, kaatu waati doo futuwo ka taa temboo to meŋ ye a loŋ ko niŋ a banta kewo niŋ musoo, wo le faŋo ka i bee dahandi. Wo le ye a tinna, nene ŋa a je waati doolu kibaaroo to, i ko banku doo le bi jee, i lafita musoolu puru futuwo ye baŋ, i lafita a bondi la. Bari wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a niŋ hadamadiŋyaa maŋ taa, kaatu moolu ka diyaa le i ye kuyaa, hani a maŋ ke futuwo ti. Yoo, niŋ i ko moolu te kuyaa, tuma doo doolu be tara tooroo kono, niŋ i ko futuwo te baŋ na, saayiŋ niŋ kewo ye musoo tu jee, a buka feŋ ke a ye, i be a je la ko wolu mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i koleyaata le. Woto ɲiŋ kummaayaata baake le. Wooronjaŋ m be loo la meŋ to komi waatoo keeɲaa, wo lemu sabaribaliyaa ti. Wo lemu niŋ kewo maŋ sabari, musoo fanaŋ maŋ sabari. Aduŋ futuwo mu karaŋ ti meŋ ye a loŋ ko moo ka karaŋ ne waati wo waati. A maŋ ke i ye feŋ wo feŋ je i ka a fo le. A maŋ ke i ye feŋ wo feŋ je i ka a complain walla i ka taa a fo moolu ye. Bari kuwo doolu bi jee maario ka i sabari a kaŋ ne, kewo baŋ walla musoo. Wo ye fanaŋ ye dandulaa le soto. Niŋ a tara ko a taata, ite faŋo maŋ a jaara noo, i si a fo noo moo doolu ye, ali ye a domaŋ domaŋ wo ɲaa, pour ɲiŋ kamma ka a juubee haajoo si jaara, kuwo ɲiŋ si jaara ɲaameŋ, ali ye waati dantaŋ ke a la. Bari meŋ kummaayaata wo le mu ko fo moolu si sabari. Komi Ala ye meŋ fo, "Wasbiru inna Allaha ma'a sabirin." Ka a je ko ali sabari, Ala niŋ sabarilaalu. Lonnaalu ko Ala ka a fo a niŋ moolu mennu mu, i maŋ siyaa baake de. Bari a ye sabarilaa le fo i kono. Woto futuwo moo wo moo si sabari. Niŋ kuu ye i soto jee, meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, i ɲanta i sabari la a kaŋ. Aduŋ niŋ kuu keta i bulu meŋ ye a loŋ ko ite ye a loŋ ite le maŋ a ke a ɲaama, ite le mu kewo ti walla musoo, i ɲanta i sabari la, i ye soŋ ko i maŋ a ke a ɲaama, i ye a fo i kafuɲoo ye ko tooɲaa tooɲaa nte le ye i tooɲee, yanfa m ma. Niŋ kewo le a ka a fo musoo, musoo a fo kewo. Bari niŋ i ye jusoo taa, i ko i te i jii la, kewo ka ate jii la walla musoo ka ate jii la, kuu wo kuu keta. So, komi i ka meŋ fo, juloo niŋ a be moo fula teema, niŋ bee ye a kontindi a ka kuntu le. Woto sabaroo kummaayaata baake le futuwo kono. Niŋ i ye a je nunto moolu la futuwo bambanta, i ka sabari baake le. Bari bii niŋ i ye a je futuwolu ka tiɲaa juuna, moolu buka sabari. Komi luŋ kiliŋ i ye kuu kiliŋ duŋ i niŋ musoo teema doroŋ parak, i ye a bayi. Wo ka siyaa baake. Walla kuu kiliŋ duŋ i, futuwo ɲanta ke la waati jamaa le ti, sanji 2, sanji 3, sanji 4, hani kuwolu ka ke jee minnu maŋ beteyaa, i ye sabari, i ye a juubee fo a si faliŋ noo, fo a ye mee, a ye mee, a ye mee. Tumandoo niŋ a meeta ali maŋ a jaara noo, wo koolaa tumandoo ali si naa a juubee. Bari komi musoo ye problemoo bondi luŋ kiliŋ, i ye a bayi, walla kewo ye problemoo bondi luŋ kiliŋ, i ye a bayi, wolu mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ ɲaŋ na ka hawuji wo la, siloolu le bi jee mennu ye a loŋ ko moolu ɲanta ka i taa. Bari sabaroo kummaayaata baake le, wo le ye a tinna Ala ko kiilaa salla, "Isbir ma sabruka illa billah." Niŋ i sabarita, i ka i sabari Ala ye. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alaihi wasallam hadiisoo kono a ko keekendeyaa maŋ ke ɲooboriŋo ti. A ko keekendeyaa wo le mu shujaa, bravery. Wo le mu moo meŋ ye a loŋ ko a ka a faŋ muta niŋ a kamfaata. Niŋ a kamfaata a si kuu ke noo, a ye a faŋ muta. A kamfaata a si moo bayi noo le. A si a la musoo bula noo le, a ye a faŋ muta. A kamfaata a si bo noo a kewo to le, a ye seyi, a ye a faŋ muta. Woto ɲiŋ sabaroolu fanaŋ mu feŋ ti mennu ka maakoyi, pour ɲiŋ kamma futuwolu ɲiŋ taa ye continuer. Woto ɲiŋ le mu domandiŋo ti mennu ye a loŋ ko i sooneeyaata m bulu jaŋ, ŋa feŋ wooro le fo ka a je ko mennu ye a loŋ ko i ka a kendiŋ ne futuwo la problemoolu aniŋ i be jaara la ɲaameŋ, n ko futuu musoo tomboŋ-ɲaa, n ko problemoo le mu, aduŋ niŋ n lafita wo ke la, fo ŋa kisikisiloo ke, ntolu faŋ loŋ ba walla moo doolu, aniŋ ka moolu fanaŋ try ka i loŋ. Aniŋ niŋ futuwo keta fo ka pare, moolu niŋ musoolu ka ke ɲoo ye ɲaameŋ. Futuwo walla janniŋ futuwo. Niŋ daloo keta kuu la meŋ ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, i ka a je ko a buka naa labaŋ. Aniŋ fanaŋ komi n na kalamutabaliyaa musoolu la futuwo, i loodulaalu to kewolu ba walla musoolu, ka a je ko futuwo moo wo moo loodulaa mu ne ti soko i niŋ family teema. Ɲinnu ye kuwolu koleyandi baake de. Bari fo a futata temboo to saayiŋ a ka koleyaa baake de, ka a je ko niŋ musoolu naata, niŋ kewo faŋo ti jee, a la musoo niŋ a baadiŋolu ye sii, a ka koleyaa baake le n na ɲiŋ society kono, kaatuŋ moolu doolu si lafi doo ye loo daameŋ, wo maŋ ke a loodulaa ti, walla doo fanaŋ ɲanta loo daameŋ, a maŋ loo jee. So i ka a je a ka kuyaa baa le taa, a ye a naati. Aduŋ ŋa a yitandi ko fanaŋ komi niŋ lannayaa fanaŋ bota kewo niŋ musoo teema, wo fanaŋ kuu wo kuu si lannayaa saabu, i maŋ ɲaŋ na wo ke la. Meŋ si a ke niŋ doubt ye naa, sikoo ye naa kewo niŋ musoo teema, i maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la. I maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la, mu ko ɲiŋ faŋ maaboŋ maaboŋ, ko wo bee ka a saabu le. Kewo waati wo waati a ye tara i maabo la musoo ma, musoo fanaŋ ye tara i maabo la kewo ma, niŋ a meeta i ka sobi ɲoo la, walla niŋ kewo ko musoo ye, m bi taa janaŋ, m bi naa 30 minutes, a ye taa jee, a ye tara jee for 2 hours walla 3 hours, musoo fanaŋ the same. N ko wolu bee ka a ke niŋ ne trust ɲiŋ a ka bo jee le, niŋ a bota jee futuwo ka tiɲaa le. Wo koolaa n naata diyaamu fanaŋ number 5, n ko wo le mu friendsolu, walla mu kafuɲoolu fanaŋ mu problème baa le ti futuwolu kono bii, kewolu loŋ ba walla musoolu. I ka a je ko kafuɲoolu ka moolu dundi kuu baa le kono, jamaa bi jee bii i la futuwolu tiɲaata, kewolu walla musoolu, i kafuɲoolu ye a taa i ye i dundi jee, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa kaŋ. Kafuɲooyaa mu ɲoo maakoyoo le ti. Waati doo i si moo maakoyi le, niŋ a be bataa kono a ye bo jee, i ye a yaamari, kewo loŋ ba walla musoo, bari kafuɲooyaa maŋ ke tiɲaaroo ti walla ka ɲoo sukusukundi. A ka siyaa baake musoolu la karoo walla kewolu fanaŋ ka moo sukusukundi a keemaa kaŋ. Haa, ite, niŋ a ka ɲiŋ ite ka soŋ a la, nte wo buka soŋ nte keemaa ye wo la. Wo siifaa. Walla nte wo buka accept n na musoo ye. I ka kewo fanaŋ je, nte, non, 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 nte buka accept n na musoo ye. A naata tara kuu le meŋ ye a loŋ ko mooyaa loŋ. So, i ka a je ko kafuɲoolu fanaŋ ka ɲoo screw le. Walla ka ɲoo push pour ɲiŋ kamma kaŋ, ŋa wolu loŋ kuu ti. After naata sabaroo fanaŋ taŋ diyaamu a la, ŋa a bari ɲiŋ ne mu domandiŋ ti meŋ ye a loŋ ko a sooneyaata jaŋ. M be duwaa la Ala subhanahu wa ta'ala, fo futuwolu meŋ ye a loŋ ko i be keriŋ fo Ala si barakoo ke jee. Mennu ye a loŋ ko i be futuuriŋ i maŋ ɲoo moyi, Alamaa Ala ye a tinna i ye ɲoo moyi. Mennu fanaŋ lafita futuu la, a maŋ sooneyaa i bulu, Alamaa futuwo ɲiŋ sooneyaa la i bulu. N be daŋ na jaŋ ne, n be a fo la, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.